اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. Бугюн 1-инде май айны 2016-сында дарсыбыз Нурул Якъиндан, историядан, 164-нчю бет. Бу дарсда, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз 4-нчю йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген сонг уьч къазаватны гьакъында. Эки армия йибергени, оьзю бармай, и бириси оьзю баргъан къазават. Сариятур Ражиъ. وفي صفر أرسل عليه الصلاة والسلام. 4-нчю йыл Мугьаррам айда гетип, 2-нчи айда, Сафар айда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген عشرة رجال, 10 адамны, عيونا على قريش, как Къурайшгъа гёз къаратмагъа, عيونا деген заманда тергемеге. مع رهط, бирдагъы бир бёлюк адамлар болгъан. عضلة والقارات. Азал деген тайпада болгъан, бирдагъы тайпадан адамлар. Къарат деген тайпадан да адамлар болгъан. الذين جاءوا, бу адамлар гелген, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. يطلبون, талап эте туруп, من يفقههم في الدين, оьзлени динден англавлу этер деп адамлар йиберген. Бу адамлар булан бирче 10 адамны йиберди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, буланы тилевюне гёре, бизге арив динден англавлу этеген кюйде алим адамларын берсе деп, асгьабаланы, получается, билегенлерин йиберген. وأمر عليهم, булагъа башчы да этген, главный этген Асим бин Сабит деген асгьабаны. Ал-Ансари, Мадина агьлю болгъан бу асгьаба, радияллагьу ангьу. وخرجوا يسيرون الليل. Гече юрюген булар. Гече юрюп чыкъгъан, гюндюз буса яшына болгъан. Гюндюз гёрюнмей болгъан адамлагъа. حتى إذا كانوا بالرجيع. Ражиъ деген ерде болгъан заманда, гьали бу къазаватгъа ат къойгъан, Ражиъ деп ат къойгъан. Неге? Шо Ражиъ деп айтылагъан ерде болгъан барысы да. Макканы да, Усфанны да арасындагъы ер бу. غدر بهم أولئك الرهط. Шу Пайхаммар алайгьиссалам йиберген 10 асгьаба бар эди чи, арив сыйлы асгьабалар, алим асгьабалар. Шолагъа хыянатчылыкъ этген. Ай, засада этген. Тилеме гелген адамлар аферистлер, бандитлер болгъан. Иш этип, асгьабаланы тутма сююп гелген. ودلوا عليهم هذيلا. Ва Гьузайл деген башгъа къавум болгъан. Ай, динге къаршы, бусурманлагъа къаршы. Олагъа айтгъан: бизин булан бирче лап яхшы асгьабалардан 10 асгьаба бар. Булар сиз не сюйсегиз этип. Гьузайл, олар къавму Суфьян бин Халидни къавму болгъан о Гьузайл деген. Ал-Гьузали. الذي عليه كان قتله عبد الله بن أنيس. Абдуллагь бин Унайс оьлтюрген эди чи оланы бирисин. Гетген дарсда эсгерген эдик, о Суфьян Пайхаммаргъа къаршы кёп халкъны къура, жыя деп эшитген эдик. Ону гьакъында ону бир асгьаба барып оьлтюрюп гелген эди, Абдуллагь бин Унайс деген асгьаба. Оьлтюрюп, арив парахат оьзю къайтарып гелген эди, оьзю артындан тюшмеген кюйде бирев де. Гьали кимге айта дагъы? Гьузайлге англатгъан. Муна сизин адамыгъызны оьлтюрген эди, муна гьана, сиз шо бир адамыгъыз саялы 10 адамны оьлтюрюп боласыз. فنفروا إليهم, олар чапгъан деп айта. Гьузайл, баягъы бизин главныйыбызны оьлтюрюп къойгъан деп. فيما يقرب من 200, 200 адамгъа ювукъ адам. Ачув болмагъанмы Суфьян саялы, бир адам саялы? واقتفوا آثارهم. Буланы след, за след тюшген олар. Получается, бу 10 адамдан группа адам бар эди чи артындан. Олар айтгъан: «Биз барабыз, муна артыбыздан тюшсегиз, муна палан ерден». Олар гече яшына туруп бара, амалсыз асгьабалар, гёрюп къалмасын бирев де деп. А ичинде предательлер бар. О халкъгъа да билдирген, артыбыздан гелсегиз, тутуп боласыз. حتى قربوا منهم. حتى قربوا منهم. Булар ювукъ болгъан 200 адам. فلما أحس بهم رجال السرية. Буланы билген заманда бу армиядагъы, бусурман армиядагъы адамлар, لجأوا إلى جبل هناك, онда бир тавгъа багъып, чабып, къачып тайгъан. فقال لهم الأعداء, бу душманлар айтгъан олагъа: انزلوا, тюшюгюз, ولكم العهد, сизге биз дыгъар беребиз, ألا نقتلكم, сизин оьлтюрмесге деген. فنزل إليهم ثلاثة, о асгьабалардан уьчюсю тюшген. اغتروا بعهدهم, олар айтагъан сёзге алдангъан, 200 адамгъа. وقاتلهم الباقون, къалгъанлары бар эди чи, олар дав этген. ومعهم, олар булан бирче Асим, шу башын тутгъан главнокомандующий бусурманланы, о да бирче дав этген. Къалгъанлар дав этген, Асим булан бирче. غير راضين بالنزول, тюшме рази болмагъан. في ذمة مشرك, мушрик адам айтагъан сёзге инанып, мен сизге гарантия беремен деген сёзге инанмагъан. ولما رأى الثلاثة الذين سلموا, уьчюсю де гёрген заманда, оьзлени бойнун берип тюпге тюшдю чю уьч асгьаба. عين الغدر, буланы алдатмакълыгъы мекенли болгъан, сразу тюшгенде тутуп байлагъан буланы. Оьлтюрмейген адам неге байлайсан? امتنع أحدهم, бириси: «Ма, неге байлайсан мени? Сиз чи сёз бергенсиз оьлтюрмесге», — деп гери урулгъан. فقتلوه, ону оьлтюрген. Абдуллагь бин Тарикъ деген асгьаба болгъан, رضي الله عنه. وأما الاثنان, экиси де Хубайб бин Удай. Хубайб бин Удай, муну бек сыйлы асгьаба бу да. وزيد بن الدثنة. فباعوهما بمكة. Маккагъа алып барып экисин де сатгъан Къурайшлагъа. Ачувугъузну алма сюе бусагъыз бусурманлардан, муна гьана экиси де деп, оланы сатгъан. Бу Хубайб биринчи намаз къылгъан адам болгъан Аллагь учун. Оьлгюнче алдын тилеп, эки ракат. Аркъасына копьёлар сала туруп этилген, бары да жыйылып. Гьали Маккада сатгъан кююне къарасакъ тюбюне. Дагъы فاشترى خبيبا بنو الحارث بن عامر. О эки асгьабаны алып барып сатды чы Маккагъа. Бирин алгъан Гьарисни уланлары оьлтюрмеге, оьзлени атасы саялы. Бадру къазаватда атасы оьлген оланы, о капирлени. Атасы саялы, гьали атамсыз этме сюе бир бусурман адамгъа. واشترى زيدا, о Зайд бин Дасина деген асгьабаны алгъан сатып Сафван бин Умайя. ليقتله بأبيه, оьзюню атасы оьлген, мунуку да. Мени атам саялы мен муну оьлтюремен деп, бириси бизин атабыз саялы муну оьлтюремен деп. فحبسوهما, экисин де сакълагъан тутуп. وكان من أمر خبيب أنه استعار من جارية لهم موسى ليستحد بها. А Хубайб асгьаба уже билген оьзюню оьлегенин, رضي الله عنه. Она бир жагьил къызъяшдан резвия сатып алгъан. Сатып алма, не, талап этген, резвия берсенг деп, Муса. Шону булан юрюмеге гьар ерин, тазаланмагъа оьлгюнчеге. وغفلت عن غلام لساداتها فدرج حتى أتى خبيبا. Бу о къызъяш да баягъы бийлери билмейген кюйде астаракъ шону къырыйына гелип, шону тилевюне шо берген лезвияны. فوضعه, алып гелип, على فخذه, тизине салып гете къалгъан. فظنت أنه سيقتله. О къыз эсине гелген, оьзюню бу оьлтюрме сюе деп артда. وأحس بذلك. Шу о къыз, мен бугъар лезвия бердим, гьали бу мени оьлтюрюп къойма сюе деп, лезвия бир пичакъ йимик итти зат. Не обязательно гьалиги лезвиялар сакълап юрюген. فقال لها, огъар айтгъан: أتخشين أن أقتله؟ Сен къоркъамысан оьлтюрме, ону оьлтюре деп айтып деген. ما كنت لأفعل ذلك إن شاء الله, шону мен этмес эдим деген. وكانت جارية, шу къызъяш айта болгъан, хабарлай болгъан, сонг оьзю бусурман болгъан сонг, огъар гелип берген. فتقول, айта болгъан: ما رأيت أسيرا قط خيرا منه. Бир де пленге тутулуп, шолай пленге тутулуп, яхшы адамны гёрмегенмен дей болгъан. Шунча да арив сёйлей болгъан да. ولقد رأيته يأكل, мен ону гёрдюм ашай туруп, من قطف من عنب, юзюм, وما بمكة, гьа, юзюм терекни юзюмлеринден дей. وما بمكة يومئذ ثمرة. Маккада емиш ёкъ вакъти дей, о юзюм ашай эди. وإنه لموثق في الحديد. Оьзю темирлеге байлангъан, юзюм ашай эди. Къайдан геле, ким бере огъар? وما كان إلا رزقا رزقه الله. Аллагьу Таала берген, шагьит болгъунча сыйлагъан бир ниъмат болгъан. Герти иманы бар адамны Аллагьу Таала сюйсе гёрсете де аламат. Субгьаналлагь. Шулай Аллагьу Таала рагьмулу Аллагь бар. وأما زيد, Зайдны айтсакъ, فلما جاءوا به ليقتلوه, ону оьлтюрмеге алып гелген заманда Зайдны, قال له أبو سفيان, айтгъан: أتحب أن محمدا الآن مكانك؟ Гьали сен сюемисен деген, сени ерингде шу ерде Мугьаммад болуп, نضرب عنقه, уруп башын тюшюрюп шону, وأنك في أهلك, а сен уьйде уруп парахат турар эдинг. Гьали сен Мугьаммадны динине таби болгъан саялы болду сагъа бу. Оьзю онда гьали Мугьаммад арив асгьабаланы янында парахат, а сагъа бу балагь тюшдю дегенде йимик. فقال زيد, айтгъан: والله, Аллагь гьакъ учун деген, ما أحب, сюймеймен деген, محمدا تصيبه شوكة, Мугьаммадгъа тегенек тийгенни де сюймеймен деген. وأنا جالس في أهلي, мени уьюмде олтуруп деген. Маънасын англаймыз. Не только бу къыйынлыкъ деген, гьатта тегенек тийгенни, лучше мен оьлейим деген маъна. Мугьаммадгъа тегенек тийгинчеге. Мугьаммадны уруп башын тюшюрмечи къайдагъы зат деди. Мугьаммадгъа тегенек гийирейикми, яда сени оьлтюрейикми десе, мени оьлтюрейик. Гёремисиз ону терен маънасын? فقال أبو سفيان, айтгъан: ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا. Айтгъан сёзлери бары да дан, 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 дан деп геле. ما رأيت أحدا, мен биревню де гёрмегенмен бир заманда да. يحب أحدا, биревню сюе туруп, كحب, сюегенде йимик, أصحاب محمد, Мугьаммадны асгьабалары, محمدا, Мугьаммадны сюе деп айта. А тегенек гирсе боламы, уруп гийирип къоюгъуз, мени де сав къоюгъуз деп айтмагъан. Шогъар да рази болмас эди. Муна гьана бу гючлю сююв булар деген. Гьали гелейик. فباعوهما, къайтарып шу сатгъан деген ерде Маккагъа, Маккадагъылагъа, англадыкъ нечик не болгъанын экисине де. ممن كان له ثأر, кимге сатгъан? Ай, ачуву барлагъа, عند المسلمين, бусурманлагъа. وهناك قتلا, экиси де шонда оьлтюрюлген. Сав къалмагъан. وقد قال أحدهما, олардан бириси айтгъан, وهو خبيب بن عدي, асгьаба. Хубайб дегени, حين أرادوا قتله, оьзюню оьлтюрме сюйген заманда, эки ракаатда намаз къылып, биринчи ислам динде оьлгюнче алдын эки ракаат намаз къылгъан адам шу Хубайб асгьаба, радияллагьу ангьу. Гьали вагьабилер айта бола чы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этмеген затны этме ярамай деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрмагъан, оьлтюре буса, эки ракаат намаз къылыгъыз деп. Шу оьзю ахырынчы дюнья булан айрылмакълыгъы намаз болсун деп, оьзю шону арив гёрген. Шогъар айта بدعة حسنة, яхшы бидъа асгьаба этген. И айтгъан назмусуна къарагъыз мунда. ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. Ахырынчы сёзлери. ولست أبالي, магъа бир башгъалыкъ да ёкъ. Мен бусурман болуп оьле бусам, على أي جنب, къайсы кюйде, كان في الله مصرعي, Аллагь учун нечик оьлсем де деген. وذلك في ذات الإله, о Аллагьны иши дей. Нечик язгъан буса магъа оьлмеге. وإن يشأ يبارك على أوصالي. Аллагь сюйсе, баракат салыр дей бар затгъа дей. حل ممزع деп, ай, санларын чачылатып не этсе де, Аллагьу Таала иман, главный, баракатлы кюйде оьлмек кюй буса деген маънада къыйыша. Шолай ахырынчы сёзлери, бир де къыйналмагъан оьлегенге. Гьали гелейик экинчи давгъа. Сария Биъру Мауна. Маунат деген къуюну къырыйында болгъан армия дав. Бу давгъа. وفي صفر. Гьали гелдик дёртюнчю йылда, Мугьаррам ай гетгени, Сафар айда болду 10 асгьаба. Получается, бириси, олар да бары да оьлдюмю, онусу да оьлгендир. وقاتلهم الباقون ومعهم عاصم. Оьлген, олар да оьлген. Оьлмей боламы 200 адам? И къарагъыз мунда. Бухари асгьаба, бу Бухари айта токъташгъан гьадислерде. وبعثت قريش إلى عاصم. Къурайшлар йиберген. Бу тайпа Къурайшдан тюгюл эди чи дав этгенлер. Шо тайпалагъа йиберген. Оьлтюргенлеге, шоланы 200 адамгъа. Асимни чархын бизге беригиз деген, оьлген чархын. Чархын биле болгъан. وكانت Салафат деген бир эргишими, къатынгишими, гьасили, قد نذرت, нюзюр этген болгъан, игъар этген болгъан. أن تشرب الخمر, мен гьаракъы ичежекмен. في قحف رأسه, шо дакъасында. Шо асгьабаны дакъасын, скелети бар чы башындагъы. Шону булан гьаракъы ичежекмен деп нюзюр этген бу. Неге этген дей олай о къатын? لأنه قتل ابنيها. Салафат, получается, къатын гиши. Шу Салафатны эки де уланын оьлтюрген болгъан Угьуд къазаватда. Угьуд къазаватда Асим эки де уланын оьлтюрген болгъан. Шогъар ачув чыгъып, дакъасын да ичежекмен деп айтгъан, къанмакъ учун. Аллагьу Таала къойгъанмы дагъы олай затны? فبعث الله عليه, Аллагьу Таала шо Асимге مثل ظلة من الدبر الزنابير. Гьасили, бир зат йиберген мунда. Бир чымчыкъ йимик затмы, бир къуш йимик затмы. فحمته من رسلهم. Шоланы, шо барып чархын алма сюегенлерден защищать этген. فلم يقدروا منه على شيء, болмагъан. Шону алып, шону чархын алып болмагъан. Бир яман жан болгъандыр дагъы, Аллагьу Таала, билмейбиз не жан экенин. وكان قد دعا, бу дуа этген болгъан бу. Шагьатлар бар да этген дуасына. اللهم إني أحمي لك اليوم دينك. Аллагьым, мен бугюн сени дининги защищать этме айланаман, динни сакъламакъ учун. فاحم لي لحمي. Аллагьым, мени этимни сакъла дей бугюн. Издеваться этмесин мени чархымдан дей. Бир-бир асгьабалар гёрген эдигиз дагъы, издеваться этсин чархымдан. Аллагьым, негер болду деп айтсанг, сен саялы болду деп айтарман дей. Бирлери чархын издеваться этгенни сюймеген. Эшитген болгъандыр дакъасындан, шу ичербиз деп айтып. Аллагьу Таала дуасына жавап берген. Аллагьу Таала бизин де дуаларыбызгъа жавап бергенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали гелейик экинчи давгъа. Шу да экинчиси булан битдирип къоярбыз. Сария Биъру Мауна. Мугьаррам ай, сафар айда болду бу, 10 асгьабагъа гелдик. Шу сафар айда бир дагъы зат. Гелген وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир дагъы толпа Абу Бара, Амир бин Малик, Абу Бара деген гиши гелген. ملاعب الأسنة. وهو من رؤوس بني عامر. Бани Амир деген халкъны как башчысы Абу Бара. فدعاه عليه الصلاة والسلام إلى الإسلام. Гьей Абу Бара деген, бусурман бол деген. فلم يسلم, бусурман болмагъан. ولم يبعد, арек де болмагъан. Лап болмайман вообще деп ювукъ да этмей къоймагъан. Бусурман болуп да, болма да болмагъан. بل قال, айтгъан: إني أرى أمرك هذا حسنا شريفا деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам экен. Бу сен айтагъан затны мен гёремен, арив гёремен деген. Сыйлы зат сен айтагъан зат деген. Но бусурман болмагъан, айтмагъан боламан деп. Гьали къара бу эртенги. ولو بعثت معي رجالا من أصحابك. Эгер мени булан йиберсенг сени асгьабаларынгдан, сыйлы асгьабаларынгдан, إلى أهل نجد, шу вагьабилер чыкъгъан ер бар чы, Йемен. Къара, о вакъти болгъан Йеменни халкъы нечик болгъан. Шу Йеменни халкъына йиберсенг, فدعوهم إلى أمرك, шу сен йиберген адамлар шу халкъны сени буйругъунга, сени дининге чакъырса, لرجوت أن يستجيبوا لك, мен умут этер эдим. Умут этемен, сагъа шолар жавап берип, бусурман болур эди деп айтыпты. Оьзю болмай тура бу ерде гьали бусурман. Лап гьакъыллысы, лап уллусу, гьа? فقال عليه الصلاة والسلام, айтгъан: إني أخشى عليهم أهل نجد. Мен къоркъаман Наждни агьлуларындан деген. Къара, о вакътиде огъар айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яхшы халкъ болмагъан. فقال أبو عامر, айтгъан: أنا لهم جار. Мен шолагъа защитаман деген, сакълыкъман. فأرسل معه, айтмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, азын алдын 10 адамны йиберген эдик, шулай бир тайпагъа, эки жума да гетип турмай. Сизинкилер де йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу адам айтгъан заманда сёзюне инанып йиберген. المنذر بن عمرو في 70 من أصحابه. Мунзир асгьабаны йиберген 70 асгьаба булан. 10-ну йиберген эди. Гьали 70. كانوا يسمون القراء. Гьафизлер болгъан бариси де. Къурра, Къуранны гёнгюнден билеген. Гьа, Къуранны арив охуйгъанлар болгъан. لكثرة ما كانوا يحفظون من القرآن. Шу битмеген. Шу тюшген чакъы затны кёбюсюн билеген саялы гьафизлер деп, къурралар деп айтыла бугъар. فساروا حتى نزلوا بئر معونة. Булар баргъан, юрюген, шу Биъра Мауна деп шу давну аты къоюлгъан ери бар чы. Шу ерге етишген. Мадинаны шаркъ ягъы. Шаркъ ягъы деп айта, гюн чыгъагъан ягъы. Гьали Мадинаны гюн чыгъагъан ягъы. Левый якъ, получается, гьали къыбла алгъан заман. Шу ерге гелген. فبعثوا حرام بن ملحان بكتاب إلى عامر بن طفيل. Арасына 70 адам бары да бармай, бирин йибере бир башлап асгьабалар. Гьали барыбыз да бара къалмай, ким биле, засада буса да. Кимни йиберген? Амир бин ат-Туфайл асгьабаны йиберген. Ту, Гьарам бин Милгьанны йиберген, Амир бин Туфайл деген саййид Бани Амир, шо ердеги халкъны главасы, башчысы, бийи. فلما وصل إليه, шо Амирге бу Гьарам деп айтылагъан асгьаба етишген заманда, لم يلتفت إلى كتاب, язгъан китапгъа, Пайхаммар бу асгьаба язып йиберген зат, къарама да къарамагъан. Къарама да къарамагъан. بل عدا على حرام, шо Гьарам, шо асгьабагъа сразу فقتله, зулму этип, оьлтюрюп къойгъан дей. Нечик этген оьлтюрген кюйде ону? بأن أوعز إلى رجل فأنفذه بالرمح من خلفه. Баягъы Амир, глава гелген бу, муна гьана гелдим сагъа динге чакъырма деп кагъызны гелтирген. Кагъызына да къарамагъан. О ерде охранниклер бола чы. Басыгъыз деп къойгъан копьёну артындан таба. Уруп аркъасына копьёну гийирип къойгъан асгьабаны. فقال حرام, о заман о асгьаба айтгъан: فزت ورب الكعبة. Талайлы болдум Каъбаны еси Аллагьны деп ант этген шо ерде. Не этип къойдугъуз магъа деп айтмагъан. Талайлы болдум Аллагьны, Каъбаны еси Аллагь булан деген. Шо ерде оьлгенине сююнген. Муна гьана асгьабалар бир де къоркъуп турамы? رضي الله عنه. ثم استصرخ على بقية البعثة. Сонг قومه من بني عامر. Сонг бу Амир къычыргъан, къалгъан оьзюню адамлары бар чы. Бириси 70 адамдан 69 адам къалды чы. Онда дагъы да бар, оланы да оьлтюрейик дей. قبائل فلم يرضوا. Олар рази болмады дей халкъы. Амирни халкъы рази болмады. أن يخفروا, ай, сындырмагъа, جوار ملاعب الأسنة. О под своей защита алгъан эди чи. Ким эди алгъан гиши? Амир деген гиши. Абу Бара уллу гиши эди о. Ай, йылларда уллу, абурлу гиши эди. Пайхаммаргъа гелип тилеген. Я, шо адамны сёзюн ер этейикми? Сен недир этип къойгъанынг деп, оьзлени главасына халкъы рази болмагъан. О заман не эте дагъы о Амир, нас гиши болгъан. Я, сизден пайда ёкъ. Бани Салим деп бир башгъа тайпа бар. Олагъа къычыра. Гелигиз, оьлтюрейик барып шону 69 адам. Не этген сизге олар? Не зарал этген? Бир зат да этмеген, гелип де битмеген. Динге чакъырма геле. Аллагьны бир этмеге. وهم رعل وذكوان وعصية. Шу Бани Салимден, ай, фамилиялар, как будто Риал, Закван деп уьч фамилияны адамлары. فأجابوه, жавап берген, ай, وذهبوا معه, ону булан бирче бара. Бизге неге тарыкъ деп къоймай. حتى إذا التقوا بالقراء, ёлукъгъан заманда шо асгьабалар булан, къурра деп къоя, шунчагъа да атын оланы гьафизлер. أحاطوا بهم, булар къуршагъан, وقاتلوهم حتى قتلوهم عن آخرهم. Дав этген, гьатта асгьабаланы ахырынчысын эле оьлтюрген, бирин де къоймай. 69 асгьаба. بعد دفاع شديد. Олар да бек къаст этген, защита этген. Не, олар дав этебиз деп бармагъан эди чи, олар динге чакъырма баргъан эди. Атлары ёкъ, къылычлары, окълар алып гелмеген олар. لم يجدهم نفعا. Ну, олар кёп болмады защита этип, пайдаланып, لقلة عددهم, аз болгъан буланы санаву. Асгьабалар 69 адам. وكثرة عدوهم, о душманлар кёп болгъан. ولم ينج إلا كعب بن زيد. Бир асгьаба къутгъарылгъан, Каъб бин Зайд деген. وقع بين القتلى, шо оьлгенлени арасында о да болгъан. حتى ظن أنه منهم, бу да оьлген деп эсине гелип, къоя къойгъан. Къутулгъан, гьатта Хандакъ къазаватда, башгъа къазаватда шагьит болуп оьлген. Къачангъы Хандакъ къазават. وعمرو بن أمية. Бир дагъы асгьаба къалгъан, كان في سرح القوم. Къавумну арасында болгъан дей. Гьасили, Амру бин Умайя къутгъарылмакълыгъыны себеби бу затда болгъан. Маллар, гьайванлар сакълайгъан ер, отлар бийик ерлерде, тереклени арасында болгъан. Нападать этген вакъти о асгьабаланы арасында болмагъан. И муну булан бирче бир дагъы асгьаба болгъан экен, Ал-Мунзир бин Мугьаммад деген. Булар арекден къарап билген оьзлени ёлдашларына болгъан затны. Арекден къарап. Булар арекде болгъан бираз. Къараса, къушлар уже ашама гелип оьлгенлени. Геле чи сразу къушлар. Асгьабалар. فأقبلا, булар болса да, вагь, яшырынып къачып къалмагъан. Шо болгъан затгъа багъып баргъан булар да. وقاتل المنذر القوم. О Мунзир деген асгьаба янгыз буса да, не этип боламан, уже болагъаны болду деп къачмагъан. Мен де оьлемен, ёлдашларым оьлген ерде деп, барып дав этип оьлген. А Амру дегенин пленге тутгъан. Эки бар эди чи булар. Сонг бир, بعد أن جزوا ناصيته, мангалайын яргъан, не этген гьасили. فخرج قاصدا المدينة. Мадинагъа къайтарып яп-янгыз бара, 70 асгьабадан къалгъан бириси. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына. وفي طريقه, ёлда, صادف رجلين من بني عامر. Бани Амирден яшларындан эки адам ёлда ёлукъгъан бугъар. فقتلهما ثأرا, оланы ачуву чыгъып бу оьлтюрген, отомстить этмек учун. ولم يدر أنهما في عهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Булар экиси де Пайхаммар булан дыгъары болгъан болгъан, оьйтюп мирно яшамагъа. И оланы масъаласы артда гележек, не болгъан, не саялы. Гьасили, бу халкъны жыйгъан адам бар чы, Амир бин Туфайл, огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген, ачувланып. Шогъар бир аврув тийген дей, яман аврув. Шо вакъти яман аврув да тийген заманда тюесине, атына да минип гетген дей бир якъгъа багъып. Шо атына минип гетген заманда атыны аркъасында оьлген. Чымчыкълар, бары къыржалар, къушлар шону чокъуй туруп ашап битдирген деп айта, шону чархын. Шо адамны. وأبلغ عليه الصلاة والسلام, баягъы хабар етишген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабаланы. فخطب في أصحابه, асгьабаларына хутба этген, чыгъып насигьат этген. وكان فيما قال, айтма да айтгъан: إن إخوانكم قد لقوا المشركين وقتلوهم. Сизин къардашларыгъыз мушриклеге ёлукъду. Олар оланы оьлтюрдю. وإنهم قالوا, олар айтма да айтды: ربنا بلغ قومنا أنا قد لقينا ربنا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшитген оланы дуасын. Олар гёрген заманда, оьзлеге нападать этген заманда. 200 адам, 200 адам эди. Ту кёп адам бар эди, 200 бирисинде, тюгюлмю? Олар дуа этген, Аллагьгъа тилеген, я Аллагь деп тилеген. Бизин къавмубузгъа, ай, бусурманлар къалгъанлагъа етишдир. أنا قد لقينا ربنا فرضينا عنه ورضي عنا. Биз Аллагьыбызгъа ёлукъдукъ, Аллагь бизге рази болду, биз де Аллагьгъа рази болдукъ деп. Аллагьу Таала о асгьабалагъа гёрсетген буса ярай, бирисине 100 маны бергенде йимик, женнетни, оьзюню разилигин, асгьабалар айтгъан: билдиригиз. رضينا عنه ورضي عنا. Аллагьгъа биз де рази болдукъ, Аллагь бизге де рази болду деп билдиригиз деген. وكان وصول خبر هذه السرية والرجيع في يوم واحد. О Сафар айда 10 асгьаба бар эди чи оьлген. Гьали биз айтгъан эдик чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ва олагъа айтмагъан, янгы 10-ну оьлтюрюп тура, гьали дагъы да йиберейим деп. Ону айтмай къоймакълыгъыны себеби, ону да билмей болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир айны ичинде болуп къалгъан чы дагъы. Олагъа не болгъаны, телефонлар ёкъ чу алдын. Билген буса, гьали энни сакълыгъын сама гёрюр эди. Эки де хабар, 10 асгьабаны оьлтюргени де, бу 70 асгьабадан да бу бар къалгъан, барын оьлтюргени де, бир экиси, бири тюгюл эсе, къалгъанлары оьлдю дагъы бары да. فحزن عليهم صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا. Бек пашман болгъан. Бек пашман болгъан. وأقام يدعو على الغادرين بهم. Туруп, Аллагьгъа дуа эте туруп къалды дей. Шолагъа хыянатчылыкъ этип, алдатгъанлагъа. شهرا في الصلاة. Намазында дуа эте болгъан. Я Аллагь, шолагъа шулай азап бер. Я Аллагь, шулай азап бер деп, шо бир ай намазларында дуа этип турду дей. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.